Okay, שלום everybody, מיר האלטן בסימן רמ ז סעיף א'. היינט וועלן מיר רעדן פון די פארצייטישע וועג וויאזוי מען די מען פלעגט אמאל שיקן mail, מיר זעהן צו ס'איז נוגע היינט אדער נישט, צו מען מעג שיקן ערב שבת, if you pick up the flag, if you have mail, if they pick up your mail on שבת, מיר זעהן זעהן. דאן איז א אידישע mailman, א אידישע mailman. יא, דו ווייסט אז ס'איז א אידישע mailman? Wow. האסט דא א תשובות אין אגרות משה, I thought it's כמעט א נוגע תראה, אמאל people used to really like כאפ א שמועס מיט דעם. נאך צו די big buildings, די guy comes with his thing, דו קענסט אים געהעריג אפשטעלן. איז you know, איך כאפ א שמועס מיט דעם. דא usually they just pass by און פאקט אריין. ווילסטו איך כאפ א שמועס מיט דעם? קומט אויס געכאפט. If you know your mailman איז א שבת, האלט ער, האלט דער ר' משה פיינשטיין שרייבט אין זיין תשובה אז מ'זאל נישט, ער זאגט אז אין ברוקלין טענה'ט ער איז א מיעוט המצוי, עס הייסט דא א גרויסע, א גרויסע עולם וואס טוט עס אין שבת, א גרויסע עולם זענען mailmans וואס זענען די אידן, עס איז שוין דא פלעצער ווי עס איז. שוין דא what? שוין פון די. שוין זאלסט נישט לייגן אפילו א פאל ווי כאילו וואלט געמעגט אויב ער איז א גוי, אדער הייסט. Interesting. How do you know? אזוי זאגט ער. אזוי ווי שבת, יא, איך ווייס. זיין מאמע איז א איד? איך ווייס נישט די גאנצע history, but איך מיין ער קומט פון ארץ ישראל, so. אה. Okay, זאגט די הייליגע מחבר, שולח אדם איגרת ביד אינו יהודי אפילו בערב שבת עם חשיכה. מען קען שיקען א איגרת מיט א גוי אפילו ערב שבת גלייך פאר שבת, גלייך גלייך פארנאכטס, והוא שקצץ לו דמים, אז ער האט אפגעמאכט א פרייז מיט אים ווי סאך ער האט אים געבן פאר די שיקן, ובלבד שלא יאמר לו שילך בשבת, טאר אים נישט זאגן צו גיין אין שבת. So דאס איז די דין ביי, בעצם דאס איז ביי א נארמאלע דין, אז וואס? אז דו מאכסט קציצה, האסט אפגעמאכט א פרייז מיט אים ווי סאך ס'איז צו טון די דזשאב. לייגט א stamp. יא, הא? לייגט א stamp אויף דעם. Right, דאס איז א פרייז בעצם וואס דו האסט אפגעמאכט מיט אים, די פרייז. און ער זאל נישט זאגן גיי אין שבת. בעצם דאס איז א איבעראל דין. לאמיר נעמען משנה ברורה דא זאל מען האבן ווייניגער אויף איינמאל. בעצם דאס איז א דין, א נארמאלע בעצם קבלן וואס מ'האט גערעדט ביזדערווייל. איגרת, הוא הדין בכל המלאכות שנותן לו, ואין שעשה לגמרו קודם שבת. אלע מלאכות, בעצם נישט דווקא איגרת, any job וואס ער האט, ער געבט אים און ס'איז נישט דא קיין צייט צו ענדיגען פאר שבת, ואינו דווקא שיקצוב לו דמים בעד מלאכתו, דארף אפמאכן מיט אים א פרייז ווי סאך ער געבט אים פאר די דזשאב, דאז אדעת דנפשיה קעביד ולא בשביל ישראל, דעמאלטס מאכט ער עס פאר די פאר די פאר זיך און נישט פאר די איד. וכדאיתא לקמן בסימן רנ ב סעיף ב', אלא דנקט איגרת, פארוואס כאפט מען דא איגרת? פארוואס כאפט מען דא mail? לאשמועינן, דאי לא קצץ ולא קביע בי דואר במתא אסור. ס'גייט שטיין דא די דין אז אויב ס'איז לא קביע בי מאה לא קביע בי דואר, ס'הייסט ס'נישט דא, מ'וועט שוין זעהן וואס ס'טייטש, אז ס'מיינט ס'נישט דא קיין מענטש וואס ברענגט די נעמט care פון די mail ביי די ביי די end פון די שטאט, מ'וועט שוין אלעס זעהן מסביר זיין וואס דאס מיינט. אסור איז אסור כדמסיק, אזוי ווי שטייט שפעטער. און פארשטייט זיך דא רעדט מען נישט אין א פאל ווי ס'איז א סכנה, ס'איז דא א פאל ווי א מענטש האט א כ'ווייס א עכטע סכנה אדער עכט זייער א וויכטיגע זאך, עט מענטשן קענען נוצן א תירוץ, ס'דארף זיין א עכטע זייער זייער וויכטיג, זייער א גרויסע צורך, איז דא א היתר, ס'גייט שטיין שפעטער, איז דא א היתר פון אמירה לאמירה הייסט עס, אז איין גוי זאגט פאר א צווייטע גוי, און דאס קען מען נאר נוצן נאר לצורך גדול. שוין, נקודה מעשה, והטעם, כמו שכתבנו לקמן, אזוי מ'גייט שפעטער זעהן, אז ביי איגרת דא איז זיין א special דין, א special חומרא, אבער אלע מלאכות איז דא א היתר, אבל שאר כלים וחפצים ומעות אם שולח ביד אינו יהודי בערב שבת, הדין כמו בכל מלאכות, לכך אפילו אם לא קצץ, אפילו ער האט נישט אפגעמאכט מיט אים א פרייז, אם יש שהות ביום להגיע למקום מי שנשתלח לו מותר, אויב ער קען אנקומען דארט פאר ערב שבת איז מותר, ולא חיישינן שלא ימצאנו בביתו, איך זאג נישט אז אפשר גייט ער נישט זיין דארט, ויצטרך לחפש אחריו בשבת ער דארף ער גייט אים דארפן זוכן, ממילא איז מותר. יא בעצם איז דאס דין איבעראל, קצץ you good to go, אויב דו זאגסט אים נישט צו טון אין שבת, אם חשיכה, אויב דו טוסט עס גלייך ערב שבת, אפילו ערב שבת מעגסטו דאס טון, היינו בעוד שהשמש זורחת, וגם צריך שיצא אוי שיצא האינו יהודי מפתח ביתו של ישראל קודם שבת, ס'דארף זיין צוויי זאכן, ס'הייסט אויב ס'איז געווען קצץ, האסטו געמאכט מיט אים א deal א געלט פאר די געוויסע דזשאב, איז אויב ס'איז פאר שבת, ס'הייסט אפילו איך קען עס נישט טון ערב שבת, אבער וויבאלד ער טוט עס פאר אזוי ווי א קבלן איז מותר אפילו גלייך פאר שבת און. אבער נאך א זאך איז דארפסט ארויס נעמען פון די הויז ערב שבת, טאר נישט ארויס נעמען פון דיך אינדערהיים. אבער אויב האסט נישט אפגעמאכט מיט אים א פרייז, דארף זיין אז ער קען עס טון, האט נאך צייט צו טון ערב שבת, האט צייט צו deliver ן. ובלבד, איז געשטאנען דא בלבד אז זאל זאל נישט זאגן גיין אין שבת, ואם אינו הוא דאמר מעצמו שילך בשבת, ער זאגט דאך, זאלסט וויסן איך גיי גיין אין שבת, ער קען עס טון ערב שבת, און איך האב נישט געזאגט צו גיין אין שבת, אדער איך האב געמאכט מיט אים א פרייז, און ער זאגט דאך קלאר איך גיי גיין אין שבת, גייט מיך נישט אן לית לן בה כיוון שישראל לא אמר לו את זה, I never told him to do this, ואינו הוא דאדעתיה נפשיה קעביד בשביל שכירותיה. שילך בשבת, ער זאגט אים נישט צו גיין אין שבת, והוא הדין שלא יאמר לו, ער זאל נישט זאגן ראה תהא שם ביום ראשון או ביום שני, וכיוצא בהם, ער זאגט אים נישט זיי דארט אין די געוויסע טאג, וידוע שאי אפשר לו להיות שם אלא אם כן ילך בשבת, מען ווייסט אז מען קען נישט אהין גיין נאר אויב מען גייט אין שבת, איז א פאל ווי איך ווייס איך קען נאר אהין גיין נאר אויב איך גיי אין שבת, זה הוי כאילו אמר לו שילך בשבת, דאס הייסט איך זאג אים גיי אין שבת. so נוגע let's say somebody sends today let's say express mail or whatever it is און ער מער ווייניגער די only way זאל אנקומען איז אז ער גייט אין שבת, ער זאגט צו אים דארפסט אנקומען דארט 2 טעג און די 2 טעג איז אין שבת און ער קען נישט דארט צוקומען פרי פארדעם, ס'איז not normal אנצוקומען אזוי, עט עס זיין אסור ווייל די צווייטע זאגסט אים ער זאל גיין אין שבת. חוץ דא זאלן טענה'ן אז געוויסע סאך פון די זאכן קען מען היינט טוהן בעצם שנעלער ווי זיי זאגן צו, אבער ס'דארף זיין עפעס א געוויסע נארמאלקייט אין דעם אויך. that means אסאך מאל קומען זיי אן פריער, דעמאלטס קען זיין ס'איז בעסער, אבער אויב מ'קען נישט, איז פשט דו צאלסט פאר אים צו גיין פריער. ס'דא א געוויסע חידוש, ס'דא א ספר פון איינער קושנער, האט ארויסגעגעבן א ריזיגע חידוש אז ער האט געטענה'ט אז דא געוויסע זאכן ווי געוויסע mail things, ער ברענגט דארט אראפ וועלכע, I think I think Amazon האלט ער געוויסע זאכן וואס זיי האבן א one day און two days, טענה'ט ער ער האט מברר געווען, איך האב געפרעגט אנדערע, דאס דארף זיין זאגט זיי איך בין נישט זיכער אז ער איז גערעכט מיט דעם, אבער אזוי טענה'ט ער דארט ער האט מברר געווען אז ס'דא אסאך זאכן וואס בעצם קענען זיי טון אין איין טאג, זיי צאלן פאר פלעצער זאל האלטן די זאכן נאך א טאג כדי זיי זאל קענען דיך charge ן פאר מענטשן זאלן עס איין טאג, בעצם קאסט זיי more two days than one day. אזוי טענה'ט ער. כ'ווייס נישט, כ'קען, כ'ווייס נישט ווי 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 שטארק ער קען זיך פארלאזן אויף אזא מין חידוש, אבער אזוי האלט ער, און אויב he's right, then פשט איז זיי טוהן עס טאקע דעמאלטס פאר זיך, איז ער וואלט דא געווען א היתר, פונקט די זעלבע היתר פאר פאר 2 טעג ווי איין טאג. זאגט דער הייליגע ווייטער, okay, so וואס גייט זיין שטיין דא? דא גייט שטיין אזוי, אז ס'דא אמאל איז געווען אזא זאך וואס הייסט א postmeister, יא, א postman, א whatever, post office type זאך. די מענטש איז געווען אסאך מאל ביי די end פון די שטאט. איז ווען ער געווען ביי די end פון די שטאט, איז די שליח וואס ברענגט דיין כתב used to bring it to him, און ער איז געגאנגען און האט אויפגעזוכט די מענטש, און ער האט געשיקט צו די מענטש זיין זיין די פאוסט, די אויף די mail. איז דא א חידוש דא אזוי, גייט שטיין דא א חידוש אז ביי mail איז דא א חידוש וויבאלד די מענטש שרייבט זיין אידישע כתב, שלום עליכם יאסי האלפערט whatever, שרייבט זיין נאמען, שרייבט אידישע ווערטער, איז די מענטש קען זעהן אז ס'איז א איד, זעהט עס אויס ווי ער האט אים געשיקט צו גיין אין שבת. ווייל כ'האב מורא, אזוי, כ'האב מורא ער וועט נישט טרעפן די מענטש ביי די end פון די שטאט let's say, מען וועט אנפאנגען צו גיין זוכן די באלבאס, און וועט ארבעטן אין שבת, און דאס איז א פראבלעם. so לאמיר זען דעם חלק מחבר אינעווענדיג. ואם לא קצץ, מ'האט געזאגט א פשוט'ע קצץ אזוי ווי אייביג איז דא א פשוט'ע היתר, האט געמאכט א קציצה מיט אים איז דא א היתר, ואי לא קביעא ביה דייר, דאס הייסט נישט קצץ און נישט לא קביעא ביה דייר מיינט ס'איז נישט דא פירוש, איש ידוע שכל כתב אליו יובא והוא משלחו למי ששלחו אליו, ער גייט און ער טרעפט עס, ס'איז נישט דא קיין מענטש אין די שטאט וואס טוט די דזשאב במסור אסור לשלוח אפילו מיום ראשון, טאר מען נישט שיקן קיין קיין mail אפילו פון די ערשטע טאג. פארוואס? ווייל כ'האב מורא אזוי ווי מישן מיר גייט מסביר זיין אז דו גייסט גיין זוכן אין שבת ואי קביעא ביה דייר במתא, אויב ס'יא דא א מענטש משלחן אפילו בערב שבת מעג מען שיקן אפילו ערב שבת, ויהיו שתי שעות ביום כדי שיוכל להגיע לבית הסמוך לחומה, עס דארף זיין צייט ער זאל קענען אנקומען דארט ערב שבת. סמוך לחומה, אז ער קומט אן אביסל נאנט צו די, ער קומט אן צו די חומה, און דארט איז שוין די מענטש וואס קען זיין עס איז דארט, די post office חברה, שוין גוט. שוין אלעס בלייבט זיין די משנה ברורה. ויש מתירים אפילו לא קצץ. דא זענען מתיר, זאגט דער רמ"א, אפילו איז נישט געווען קיין קציצה, אפילו לא קביעה בית דואר במסור, ומשלחה ביום חמישי, די שיטה האלט אז אויב אפילו ס'נישט געווען קיין פרייז, האט נישט געמאכט א פרייז, און ס'איז נישט דא קיין post office man ביי די end פון די שטאט, איז נישט דא קיין קביעה אזא מין מענטש, איז אויב איך שיק עס נישט ערב שבת נאר איך שיק עס שוין פון דאנערשטאג, ווייל ס'איז דאנערשטאג האלט די שיטה אז ס'איז נישט אזוי קענטיג אז אויב ער גייט עס טון אין שבת אז דו האסט עס געשיקט אין שבת, ווייל דו האסט שוין ארויסגעשיקט מיטוואך, דאנערשטאג, ממילא איז מותר. אויף דעם פסק'נט דער רמא ויש לסמוך עליהם צריכה לכך, אויב ס'איז דא א צורך קען מען זיך פארלאזן אויף די שיטה, קענסט ארויסשיקן מיטוואך, דאנערשטאג אפילו אן קיין אן קיין קצץ און אן קיין קביעה בית דואר. לאמיר זען וואס מיינט קביעה בית דואר. היי, ס'איז קטן היי, לא קביעה בית דואר, היינו שאינו קביע תמיד בבית דואר באותו העיר ששלחו שם. די מענטש איז נישט דארט, אלא הולך לפעמים למקום אחר אסור, אסאך מאל גייט ער דא אסאך מאל גייט ער דארט, איז אסור, פארוואס? כ'האב מורא שמא לא ימצאנו אינו הידי ויצטרך לילך אחריו בשבת, כ'האב מורא צו טרעפן דעם מענטש, עס דארף מען גיין זוכן אין שבת. ולכך החמירו כולי האי וחששו לזה בענינינו, דכיוון שכתב ידו של ישראל נושא, וניכר מעשה ישראל, ווייל זיין ער שרייבט מיט כתב ישראל, ער שרייבט עס אין לשון קודש אדער אידיש whatever אידישע כתב איז דעמאלטס געווען, וניכר מעשה ישראל, מען זעט א איד יומא בשבת נתן לו להוליך, זעט מען, זאגט מען אז וואס, ער האט עס געגעבן אין שבת, ער האט עס געגעבן ער זאל עס טון אין שבת. אם כן, אם נכתב איגרת בכתב אינו יהודים, אויב ער שרייבט אין א ענגליש let's say, איז שרי להוליך אפילו בערב שבת בלא קצץ, קען מען לויט דעם שיקן אפילו ערב שבת בלא קצץ, כל שיכול להגיע מבעוד יום לבית הראשון הסמוך לחומר כמו שטען לעיל בשלח שאר כלים החפץ על ידי אינו יהודי. מער ווייניגער וואס זאגט ער דא? אז בעצם ביי אונז, בעצם איז ער מסביר אז ביי אונז למעשה איז נישט נוגע די גאנצע זאך, ווייל ער, פארוואס? וויבאלד אונז אונז שרייבן נישט קיין כתב אין אין אונז שרייבן נישט קיין כתב אין אידיש אדער אין לשון קודש, right? מילא איז נישט נוגע די גאנצע שאלה ביי אונז. אסור לשלוח, וואס איז געשטאנען אסור לשלוח? מ'טאר נישט שיקן ערב ש אפילו מיום ראשון האלט די מחבר אז מ'טאר עס נישט שיקן. כתב עולת תמיד ונראה דכל זמן מיינט ששלח על ידי אינו יהודי ליד הבית דואר. ער שיקט מיט די גוי צו די בית דואר, אבל כשאדם משלח איגרת על ידו לחבירו, אויב איך שיק צו מיין חבר, איך שיק נישט צו די post office, איך שיק גלייך צו מיין חבר, איז אין לחוש שמא לא ימצאנו בביתו, דארף מען נישט חושש זיין טאמער מ'וועט נישט טרעפן אין די הויז, שילך אחריו בשבת. וואס איז די חשש? דו זאגסט דאך די חשש איז, איך וועל אים נישט טרעפן דא, האב איך מורא ער וועט אים גיין זוכן. זאגט ער, דאס איז דווקא נאר ווען איך שיק צו די post office, גיי איך זוכן די postman, פאסט מייסטער, אזוי די משנה גמרא גייט אים רופן. אבער אויב איך שיק אים צו מיין חבר אינדערהיים, דארף איך נישט מורא מיט אים גיין אויפזוכן אויב ער טרעפט אים נישט. אין לחוש שמא לא ימצאנו בביתו שילך אחריו בשבת, אפילו שרי אפילו בערב שבת בלא קצץ, כל שיכול להגיע מבעוד יום ער קען דארט אנקומען. וכן נוטה דעת מרני הרב רבי אברהם פראג המביא בבח. ועיין שם שהלכי מסק להקל בזה. אזוי האלט די בח און די אברהם פראג, די מגן אברהם און די טז. אלף אז מגן אברהם גם שלח איגרת לחבירו גם כן יש חשש זה, פארוואס כ'האב מורא עס גיין צו יאנקל אינדערהיים, עס אנקומען דארט יאנקל איז נישט אינדערהיים, עס צו גיין אויפזוכן יאנקל, ופירש רבינו חננאל שיצא עתה לאור מוכח כעולת תמיד אז ס'איז יא מותר אז ס'נישט דא קיין חשש. אויף דעם פירט אויס משנה ברורה וואס די מי אם אמר עלינו ישאלך שם ימסור לבני ביתו כל של אותו האיש אם לא ימצאנו לכולי עלמא שרי אפילו בערב שבת אבער לא קצץ כל שיכול להגיע לבית הראשון הסמוך לחומה של העיר שהאיש שם וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי אויב דו מאכסט אפ מיט אים אזוי, שיק צו יאנקל אינדערהיים. יעצט אויב יאנקל איז נישט אינדערהיים, געב עס צו זיין הויז, push עס, put it on the, push it אריין אין זיין טיר, הענג עס אויף אויף זיין doorknob, whatever it is. אין אנדערע ווערטער, דו קומסט אן, דו ווערסט פטור פון דעם. אויב דו ווערסט פטור פון דעם איז נישטא קיין חשש, ווייל די גאנצע חשש פון שיקן איז געווען, מ'וועט אים נישט טרעפן, וועסטו גיין זוכן, עס דארף ארבעטן אין שבת, ממילא נישט דא גענוג צייט, אבער אפילו די שטייט דארט אידישע ווערטער, שטייט דארט אידישע אותיות, און דעמאלס די חשש ווען מען ווייסט אז דווקא איז פון א איד, דאס איז דווקא נאר דו שיקסט נישט צו אים אינדערהיים, אבער אויב דו זאגסט אים קענסט עס נעמען ביי אים אינדערהיים און ער וועט ווערן פטור וועט זיין מותר. אפילו מיום ראשון איז געשטאנען לויט דעם מחבר איז אסור, פארוואס? וויבאלד איך האב מורא עסט אים נישט טרעפן עסט אים נאכגיין, ואם היה דרך קרוב, צו א נאנטע פלאץ, לאמיר זאגן ס'נעמט א טאג, במהלך יום אחד, נראה דאף אם הוא משלחו ביום שני ושלישי שרי, אויב שיקסטו אים אנפאנג וואך און דו ווייסט ס'נעמט ווייניג צייט איז מותר פארוואס? ווייל אפילו עסטו נישט טרעפן אינדערהיים עסטו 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 נאך האבן גענוג צייט אים צו טרעפן, שאף שוין צען בבית יש לו שעות הרבה ללכת. איז געשטאנען אזוי אם באי קביעה בית דואר אויב ס'איז דא דארט א בית דואר א postman ביי די אין די. יא, ביי די שטאט, יא, איז היינו שהאיש הממונה הזה קבוע שם תמיד, ער שטייט אייביג דארט, ובכלל זה הוא מה שקורין עכשיו פאסט-מייסטער, שרגיל להיות במקומות גדולים שהוא עומד על המשמר בעתים ידועים, לקבל כתבים לשלחם ולשייכם לכתבים אליהם. ער שטייט דארט א גאנצע צייט, ער נעמט קעיר פון דעם, ממילא זאג איך עס דעם טרעפן, ביסט גוד טו גאו. הסמוך לחומה לאיש שנשתלחה שם, כלומר לבית הראשון מלפנים, בעצם איז א גרויסע חידוש דאס, פארוואס? ווייל וואס זאגסטו? דו זאגסט אז די ער גייט אנקומען צו די ערשטע מענטש, יא ווער זאגט עס דארט? און אפשר איז ער אפשר וואוינט אפשר איז די post office אין א אנדערע פלאץ, אויף דעם איז די פרי מגדים און די שולחן ערוך הרב זענען אלע מסביר אז ס'איז בעצם ס'איז א ווייטע חשש דאס, וואס איז די חשש? חשש איז ווייל ס'שטייט אין אידישע ווערטער שלום עליכם דיין נאמען, א אידישע נאמען, האסטו מורא אז ווען ער גייט נישט טרעפן די מענטש דארט עט ער אים גיין זוכן און ער וועט זעהן ס'איז א איד, it's a very ווייטע חשש, ממילא ווייל ס'איז א ווייטע חשש איז אויב איז דאס אליינס אז אפשר גייט ער זיין ביי די end פון די שטאט איז enough פאר א היתר. יש מתירים, אויף דעם האט ר' אמאל געזאגט ס'דא א יש מתירים, טעמא דכיון שלא אמר לו לישראל להדיא שלח בשבת ווייל טאמער נישט צו גיין אין שבת, אין לאסור כי אם סמוך לשבת. דנראה כשליחו של ישראל, ווייל ער גייט ערב שבת זעהט עס אויס אזוי ווי ער איז זיין שליח, והמילה אין היא דשבות, אפילו אמר לו בערב שבת לעשות לו מלאכה בשבת. אבל מופלג מן השבת, אויב עס איז זייער פרי פאר שבת, האלט די שיטה, לא מיחזי כאומר לו עשה מלאכתך בשבת, לפיכך אין לאסור כי אם ביום ערב שבת. אפילו לא קבוע, וואס איז געשטאנען דא אפילו לא קבוע? אפילו לא קבוע ביי. וואט? יא מנין? אפילו לא קבוע, איז געשטאנען דא די שיטה אפילו לא קבוע איז אויך מותר, און ס'שטאנען דא מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם ווען בשעת הדחק, און תיכף אפילו ידיע של יוכ אפילו ידיע של יוכל להגיע לשם קודם שבת, דאס הייסט לויט די שיטה אפילו ער שיקט ארויס דאנערשטאג און ער ווייסט זיכער ער קען נישט אנקומען פאר שבת, גם כן שלא די זי, כיוון שמופלג מן השבת לא מחזיק כשליחו. וואס נוגע? למעשה למעשה איז נישט אזוי שטארק נוגע דאס אויף אונזער way ווי אונז מאכן אונזער ביזנעס אונזער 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 פאו אונזער mail why? cause like אזוי ווי ר' אהרן האט געטענה'ט אז אונז אונז האבן אייביג א קצץ there's a there's a stamp און there's a price האסט געצאלט פאר דעם ער דארף עס ברענגען דו צאלסט אים פאר די דזשאב צווייטנס כל דו הייסט אים קיינמאל נישט עס טון אין שבת ער קען עס טון ווען ער וויל די שאלה איז נאר אסאך פלעצער they pick up everyday די mail אדער דו ווייסט אז ער נעמט עס אין שבת ס'דא פלעצער ווי דארט קומט מען נאר אין שבת איז אויב דו ווייסט ער קומט אין שבת שאלה צו מעגסט אריינלייגן אדער נישט עס קען זיין אריינלייגן איז אביסל easier און עס איז נישט אזא בעצם ווייל דו זאגסט ער קען עס טון ווען ער וויל דו ווילסט קומען שבת קענסט קומען שבת. Basically די post די mailbox belongs פאר די post office. Even the private mailbox in front of yours? Not yours. Belongs to the post office. So once you put it in האסטו שוין אוועקגעגעבן. Okay. די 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 flag איז א שטיקל שאלה, ווייל ס'דא האלטן, דאס איז א מחלוקת אחרונים, הא? שאלה צו צו די הייסט ער זאל, דו זאגסט מיט די flag זאגט ער מ'זאל עס ברענגען אדער נישט. ר' שמואל פירסט אין טאראנטא, it's over? מנחה you need? One more minute, one half a second, half a minute. ער זאגט ער זאגט אז ס'איז אסור. דער וואס האט געזאגט דער קושנער, ער אין זיין ספר שרייבט דארט, דער איז א English book, קאמערענס אן שבת, ער שרייבט דארט אז ס'איז מותר, פון דער פון דער אברהם שפיצער דא אין לעיקוואד, ער טענה'ט בעצם ווען א דין איז עס מותר, ער טענה'ט אבער ס'זעט נישט אויס גוט אז דו הייבסט עס אויף אין שבת, ס'זעט אויס ווי דו זאגסט ער זאל עס טון אין שבת, אפילו בעצם מן הדין איז עס מותר. But today's days זעט מען זייער שטארק דאס אז דארף זיין דווקא א כתב פון א איד איז געשטאנען דא, that means אויב ס'שטייט נאר דיין אידיש ענגליש אבער ס'שטייט דיין אפילו דיין וואס ס'קען זען ס'איז שטייט דארט Mister יאסי שווארץ, יא everybody knows יאסי שווארץ קען זיין א אידישע נאמען, פשטות כ'האב געהערט אז דא וואס זאלן טענה'ן נישט אזוי אבער מ'זעט פשטות נישט אזוי שטייט דווקא כתב אידישע כתב אבער דאס אז מ'קען זען שווארץ אפשר איז ער א שווארץ א גוי כ'ווייס נישט.